Etia aji moikhan la para khobor tu janai dibo, hoile bi video shuru nakura agete moikhan Yimkhiung TV laga family members apni khan sob ke bishi khushi laga Palm Sunday salam tu hoile janai di ase. Aji tu hoile apni karne aro apni khan la family khan karne bishi blessing hua laga Sunday ekta hobole dibi de koa tu apni ke tu bi janai di ase. First te ase, moi apni ke etu laga opor te bi lagatar update tu dina ahi ase. Assam aro West Bengal te etu election tu hoile 27th of March jakali para shuru kurise. Aro etu hoile phase manner, yani etu hissa duita tinta kurina kura ase. Etu ekta hissa tu hoile jakali tai jon te thalise. Tate para etu ekta hissa thalia laga te para etu West Bengal te tu 82% turn out kurise koa ase, mane vote mari luise kobi, aro Assam te 76% mari luise koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro kunba jaga te tu hoile etu BJP aro Trinamool Congress kuntu etu etia ruling laga kuntu Mamata Banerjee laga party ase, takhan kunba jaga te jhagara kuri kena ase, etu gondogol ulai na ase koa tu dikhibo para apni ke tu bi janai di ase. Aro next ase, jakali Bhopal, Madhya Pradesh te etu plane tu hoile crash kurise koa ase, aro tinjon pilots tu hoile jakham paise koa la tu dikhibo ase. Manu mure la tu dikhibo para nai, hoile bi jakham pa la tu dikhibole pari ase. Aro next ase, etu tu bishi funny ase. Thailand te ekjon manu tu hoile tai chor kuribole jaise hoise. Tu chor kuribole ja tu tai etu manu la ghor bhangi na jabole tai bishi dukh pai na biraise hola. Tu dukh pai na under te khusia time te ekjon laga room te khusi kena ase koi. Tai tu etu window tu hoile bhangi kena. Tai bishi dukh pai ja para etu AC tu on kurina manu laga room te khumai jai na ase kola tu dikhi ase. To morning te uthise le etu tu hoile police laga dangor sahab laga ghor thakise hoise. To police laga dangor sahab laga bacha maiki laga room thakise hoise. To tate tu hoile tai laga bacha tu thakia nai hoise. To room te tu AC chalu ase. Etu karne tai suspect kurina saise le anjan manu khumai ase koi. To police ke report kurina aina dhuria la tu dikhibo pare, etia online te bishi viral ja la tu apni khan ke funny laga hi ini janai di ase. Chor kuribole ja tu manu la ghor te khumai ja tu. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki State Bank of India, HDFC Bank, Punjab National Bank, Axis Bank, Bank of Baroda, etu khan te account thake khan tu hoile etu 7 days nishina 27th of March para 4th of April tak etu banking laga service tu bon kuribole ase kola tu dikhi ase. Kunba tu hoile etu holi bi ase, etu chuti laga aro etu financial year khotom hua ase, etu khan karne bon kuribole ase koa tu dikhi ase. Aro ekta khobor bia tu khali bank etu bon kurai na hoina online banking la bi etu dukh pabole nishina ase koa la tu dikhibo pari ase. Etu laga report tu hoile etu Reserve Bank of India khan para tai khan laga etu bank calendar te dia laga hisab te ase koa la tu dikhibo pare, apni ke tu bi janai di ase. Etu karne apni khan etu 27th of March para 4th of April etu majo te tu hoile apni khan plan thakise koile sai lobi koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro the next ase, Andhra Pradesh te ekjon teacher tu hoile tai tu students aro parents khan laga osor te para etu nisha pani tu khaise koa la tu dikhi ase, aro tai para misbehave kura la tu parents khan para tu hoile chupai na tai ke video lui na thali dise, etu piche tai ke suspended kuri dia la tu dikhi ase. Etu karne moikhan sob manu nijor la kam te bishi responsible hobole lagi ase. Apni ekbar careless kura para apni laga pura life barbad hoi ja la tu bishi mon dukh la kotha ase. Aro the next ase, moi apni ke jakali laga episode te koi dise, Prime Minister Narendra Modi tu hoile Bangladesh te ase, aro jakali Saturday din te India aro Bangladesh MOU tu hoile bishi sign kura la tu dikhi ase. Alag alag connectivity, mane rasta laga, commerce, alag alag information technology aro sports, etu khan sob laga te sign kurise koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro the next ase, India laga President Ram Nath Kovind tu hoile tai etu sas lobole napare na chest te para dukh pai na etu admit kura la tu dikhi pai ase. Aro etia tu hoile tai olop bhal hoi ase ena koa la tu dikhi pai ase. Aro tai AIIMS Delhi te refer kurina jabole dise koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro next ase, Thailand laga ekjon maiki tu hoile bishi lucky wala tu dikhi pai ase. Tai para etu India laga rupees ase koile, rupees 163 laga dam nishina local market te para etu seafood tu hoile kinise koa ase. Tu snails tu hoile moikhan Nagamese hamuk koi, moi jana tak. Tu etu hamuk te katia dam te tu hoile pearls kuntu tu hoile bishi dam laga ase. Moikhan suna, diamond koa nishina, etu nishina tu hoile, etu bi ekta dam laga tu hoile tai paise koa la tu apni ke etu bi janai di ase. Etu khan sob tu hoile ini dunia te ki hoi ase, ini koa laga ase, etu important laga eku nahoi. Aro next ase, Philippines te ekjon manu tu hoile 15 months ago manu para tai ke etu chakhu marise koise. Tu tai tu hoile etu jakham hua pichete doctor para tu X-ray naloi kena ini tai ke silai di na ase koi. Tu last te etu tai bishi dukh pai thake karne jai kena X-ray loise le tai laga chest te apni khan picture te dikhibole pari ase, knife bhangi kena thake la tu dikhibo ase. Yate moikhan ekta bishi dangor lesson learn kuri ase. Apni para hoile bi, nahole doctor para hoile bi, bhabana thik nathaki na takhan para etu kuribi na koile apni accident hua time te nahole kiba kibi ena hua time te X-ray lobole etu bishi important tu dikhibo ase. Aru the next ase moi apni ke last year 2020 te para Pakistan laga economy kiman kamti hua ase, kiman crisis te ase, kiman dam uthi na public khan dukh pai ase, etu khan sob tu report di na ase. Etu laga hisab te para the World Bank khan para tu hoile $1.336 billion India laga rupees te aise koile 9600 crore nishina laga tu hoile takhan ke dibole karne takhan laga etu economy boost kuri dibole kurise koa tu dikhibo ase. Aru International Monetary Fund khan para bi etu takhan ke 3600 crore India laga te etu para iman nishina takhan ke Pakistan te loan dibole kurise koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, jakale Assam te etu first phase tu hoile thalia piche te State Congress laga chief para tu hoile claim kuri ase ki etu bar tu hoile etu vote halia sai hisab te manu khan para Congress ke power dibole mon ase, Congress ke jiti dibole takhan bishi mon ase ena kola tu claim kuri ase. Well, etu tu hoile etu bar tu sob manu para moi jitibo, moi jitibo kobo. Hoile bi etu tu hoile hosa para eneka hoi ase, eneka nahoi. Hoile bi tai para eneka claim kuri ase koa laga hi apni ke janai di ase. Aru next ase, etu bishi mon dukh laga ase. Myanmar te moi apni ke koi dise ki ja kali tu hoile 27th of March te Armed Forces Day koina etu military khan tu hoile takhan mana kuri thaki ase. Aru at the same time, ja kali report hisab te tu hoile moi apni ke koise 16 koise. Hoile bi aji laga hisab te dikhibole pari ase. Mane kali rati la report hisab te dikhi ase ki 90 nishina etu morai dina ase kola tu dikhibo ase. Aru aji tak protest kuria manu khan etu army khan para tu hoile etu 400 para bishi manu morai dise koi ase, aru ja kali portion etu 7 saal laga bacha bi mili kena morai dia la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Etu karne Myanmar karne prarthana te continuously madad kuribole request kuri ase. Aru next ase, every year Google para tu hoile etu saal te kotha kotha, etu saal laga aha nai, etia 2020 la kotha koi ase. Etu 2020 te manu para ki bishi search kurise, etu hoile sob manu para Google te search kure, etu dunia sob manu para ki bishi search kure, etu laga tu tahan para report di thake. Etu 2022 tu hoile work from home laga jobs tu hoile 140% search kurina ase ena koa la tu dikhi ase. Aru alag alag etu online laga training khan nishina online para kinibole karne eneka laga aru online doctors khan prefer kurina eneka bishi tu alag alag tu search kurina ase aru online para transaction kura laga etu khan increase kurise aru etu khan search kurise ena koa la tu dikhibo ase. Etu khan sob sadam te moikhan etia tu hoile digital mane online laga te bishi platform te moikhan opportunity ase. Etu karne youngsters khan encourage kuribo mon jai ase, social platform te hobi, business laga hobi, apni khan etu khan faida online laga tu uthabi koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, koa nishina kheti kam kura manu khan para center laga tinta bill against kurina protest kura tu hoile dunia sob hili na rakhi ase. Aru etu kheti kam kura manu khan laga determination, etu khan laga kotha takhan para koise etu namane tak nacharibo koa la tu manu khan bishi inspire hua ase aru sob manu para respect bi dia la tu dikhi ase. Farmers laga leader Rakesh Tikait para etu threaten kurina koa ase dia tu ki 16 states laga electricity tu hoile cut off kuri dibole ase, etia nai koile ena koa la tu dikhi ase. Tai para etu bi koa ase ki center te government nai ena koa ase. Etu pura traders, business manu para etu overtake kuri ase. Etu khan ke kick out kuri dibo lage ena koa la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru next ase China aru etu Iran tai jun tu hoile 25 years karne political aru trade relations signed kurise kola dikhibo ase. Aru etu hoile Biden laga administration, Joe Biden logote ekta dikhai laga tu ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. Moi apni ke last time koi dise, Joe Biden para koi ase China khan koshish kuri ase overtake kuribole, hoile bi tai sai ase na overtake kuribole nadibo koa laga, etu laga opor te tai khan dikhai ase ena koa la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Tu aji moikhan la khobor mina thaishe, hoile bi jodi apni ke doubts ase, na hoile bi kiba moike suggestions dibole mon ase, kiba hudibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Koa nishina aji tu hoile Palm Sunday ase, etu karne apni sob manu bishi blessing laga Sunday hobole dibi, etu apni ke etu bi janai di ase.